Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Етим Эминан 180 йисан юбилейдиз талукьарнавай нубатдин передача гузва чна. Лугьун лазим я хьи, квез виридазни кӀвалах хъсандиз чизвайди я, районда алай йис малумарнава Етим Эминан йис яз. Адан юбилейдин мярекатар тухун патахъай кьиле муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов аваз оргкомитет тешкилнава. Школайра, культурадин маканра, хуьрера чи рикӀ алай шаирдин юбилейдиз талукьарнавай мярекатар тухузва. Са шумуд ихьтин мярекат кьиле фенва чи райондин культурадин дворецдани. И лишанлу вакъиадиз гьазур жезва чи райондин массовый информациядин такьатарни. Кьилди къачуртӀа, Куьредин хабарар газетда йисан сифтедилай Етим Эминан 180 йис лагьана рубрика ачухнава. Гьа рубрикадик квай чна Етим Эминан уьмуьрдин, яратмишунрин рекьикай машгьур алимрин, писателрин макъалаяр гузва. ГьакӀни чна чи яратмишдай интеллигенциядин векилрин, чи школьникрин шиирарни гузва Етим Эминаз бахшна кхьенвай. Санлай Етим Эминан юбилейдиз неинки районда, гьакӀ республикадини лайихлу гьазурвилер аквазва. Ингье мукьвара акъуднава Самур журнал, им михьиз талукьарнава Етим Эминан юбилейдиз. Ина чи машгьур алимрин, писателрин, шаиррин эсерар ганва Етим Эминаз бахшнавай ва гьадакай кхьенвай. За сифте ахъайнавайди, сифте желдинал алазва Етим Эминан шикилни галаз, гьадан вичин шиирдилай башламиш жезва и журнал. Ингье адан шиирни. И дуьнья са фана багъ я, куьне квез гьуьрмет ая тӀун, гваз фидайди вад агъ я, шейтӀандиз нянет ая тӀун. Гьарам немир куьне квез чиз, халкь авунва вири рекьиз. Чун халкь авур чи Халикьдиз шукур гъиз минет ая тӀун. Шукур хьурай сад Аллагь ваз, гьикӀ фида чун гунагьар гваз. Кьейилини, я Рабби, чаз накьвани рагьмет ая тӀун. Гьахъ я халкьар кьиникь вири, амукьдачир са кас гъейри, нече шумуд ажиз дири са касдиз муьгьлет ая тӀун. И Эмина лагьай гафар, дуьнья акваз рикӀ хьана дар, я сад Аллагь, я пайгъамбар, и дуьнья женнет ая тӀун. Квез виридаз чизва Етим Эмин Ялцугърин хуьре дидедиз хьайиди. И Ялцугърин хуьруькай чаз вуч чиди? Зунни гьа хуьруьнви я, гьакӀни завай лугьуз жеди хьи, и Етим Эмина вичин уьмуьр кечирмишай Ялцугърин хуьруькай чаз сифте делилар 1774 лагьай йисуз чулахъ Сурхаян аксина Надир шагьди Къазикъумухдал гьужум авур вахтунал гьалтзава. Шагьди вичин рекьел дуьшуьш хьайи лезгийрин гзаф хуьрер дарбадагъна, са шумуд хуьряй акатай инсанар кӀватӀ хьана, гьа вини гила Ялцугърин хуьр алаз хьайи чкадал са хуьр тешкилна. Ялцугърин хуьруьн диб кутурбур кьеанрин хуьряй тир Керимоврин тухум яз гьисабзава. Абуруз лугьузва хьи Хашарин тухум. И тухумди сифте ина бегьерлу чилер цаз хьана. Ахпа абуру яшамиш хьун патал анал кӀвалер эцигна. И тухумдик 19 лагьай асирдин юкьвара Цинингай БукӀайрин, яни и Савзиханрин тухум, гуьгъуьнлай КӀиридай Аразрин, КӀеледилай ЦӀиярин, гьакӀни маса тухумарни акахь хъувуна. Етим Эминакай хуьруьн къази хьайиди. Гьа къази хьайи чӀавуз Ялцугърин обществони арадал атана. Адак Бигерин, Макьарин, ЦӀитӀерин, ХпитӀрин хуьрер акатзава. 19 лагьай асирда Ялцугърал 45 кӀвал ала, ана 283 кас яшамиш жезва. Советрин властдин девирда Ялцугърин хуьрени совет тешкилна. Адак Ялцугърин, ХпитӀрин, Кьеанрин, Бигерин, ЦӀитӀерин хуьрер акатна. Хуьруьн сифте председателвилени ялцугъви Межидов Межид хкяна. 1936 лагьай йисуз Ялцугърин хуьре Етим Эминан тӀварунихъ галай колхоз тешкилна. Адан председателвиле Мирзоев Гьажибала хкяна. Колхоздихъ 400 гектардилай виниз мулкар, 800-далай виниз лапагар, гзаф кьадар малар, балкӀанар авай. Ялцугъвияр магьсулдарвилер, малдарвилер машгъул жезвай. Советрин властдин йисара хуьре школа, почтунин отделение, клуб, библиотека кардик ква. Ватандин ЧӀехи дяведин йисара Ялцугърин хуьряй 67 кас фронтдиз фена, абурукай 40 кас Ватандин азадлугъ патал кьиле фейи женгера игитвилелди телеф хьана. Хуруйрал гьукуматдин орденарни медалрал алаз хтай 27 кас ислягь зегьметдив эгечӀ хъувуна. 1966 лагьай йисуз Ялцугърин хуьруьн жемят чилер зурзуникди Аламишер тӀвар алай чкадиз куьч хьана. Ялцугъвияр Эминхуьруьн маса са шумуд хуьруьн жемятрихъ галаз гьуьрметлудаказ яшамиш жезва. За винидихъ лагьайвал, зунни Ялцугърин хуьре 1958 лагьай йисуз дидедиз хьана. Ана сифтегьан классдизни фена. Етим Эмин хайи макан тир Ялцугърин хуьряй хьунал, чӀехи шаир къекъвей и хуьруьн куьчейра къекъуьнал, ада яд хъвайи зуькӀуьд, хтӀумрин булахрай яд хъунал за дамахзава. Лагьана кӀанда хьи, и зуькӀуьд булахни хтӀумрин булах Етим Эминан рикӀ алай булахар я лугьуда. Зун гьар йисуз кьвед-пуд сефер Ялцугърин хуьруьз хъфизва. Мукьвара вахтара, йикъара мад хъфена за хуьруьз, Етим Эминан сур алай чкадал ацукьна, гьанал за ихьтин са шумуд шиирни кхьиз эгечӀна. Сифте шиир за кхьена гьа и Ялцугърин хуьруьз бахшна. Ингье гьам. Кьиандай тир хашари диб кутур, мадни атай тухум букӀаяр лугьур, цӀиарини аразри бине кутур, Ялцугърин хуьр чи Эминан ватан я. Авай вичихъ земземдин цин булахар, кьуд пад язва гегьенш мулкар, къузаяр. Мал лап пакдиз жагъин тийир яйлахар, Ялцугърин хуьр чи Эминан ватан я. ЦицӀер, Сарак, Кьиан бегер къунши тир, кьилихъ галай Макьарин вир дерин тир. Кумарин кӀам гатузни кваз серин тир, Ялцугърин хуьр чи Эминан ватан я. ЧӀурухрин пӀир, пак чкаяр бул авай, рагарин хев Агьмад гатай тӀул авай, гьар са емиш берекатлу зул авай, Ялцугърин хуьр чи Эминан ватан я. Инсан женни гъил къачудай хуьрелай, шаирдин сур зияратдиз элкъвенвай, гьич садрани вич тефидай рикӀелай, Ялцугърин хуьр чи Эминан ватан я. За винидихъ лагьайвал, Ялцугърин хуьрни 66 лагьай йисуз эвичӀна агъа Аламиш лугьудай чкадиз, идал гила Эминхуьр я, райондин чӀехи гуьрчег хуьрерикай сад я. Гьа и хуьруьзни завай чӀал кхьиз тавуна акъвазиз хьанач. Эминан хуьр лагьанвай шиир. Чи Эминаз эцигнавай хуьруьн кьиникь гуьмбет галай, гьахъ-адалат бине авай абад я къе Эминан хуьр. ХпитӀарни Кьиан бегер, Хутаргъ, Ялцугъ, гьакӀни ЦицӀер, эвичӀнавай дагъдин хуьрер, авадан я Эминан хуьр. Къир цанава куьче-куьче, дуьзмиш хьанва гьар са магьле, гьуьрмет-хатур аваз хуьре, мублагь я къе Эминан хуьр. Уьзуьмлух я са пад вичин, са пад багълар нуьгвед ичин, гьикӀ дамахдач за чи хуьруьн берекатлу Эминан хуьр. Мадни авай тамар мулкар, къарасуяр, кьуд пад ятар, вич сегьирдиз хьанвай ухшар, гъвечӀи ватан Эминан хуьр. Мел-мехъерин хьанвай майдан, яшаризни тир вич жаван, вун акваз зун жезва кӀубан, заз играми Эминан хуьр. Мад, гьуьрметлу тамашачияр, за Эминаз бахшна са шумуд шиир кхьенва юбилейдиз, за даже фикир ава хьи, гьахьтин литературадин эсерар кӀватӀна ва хуьрерикай делилар кӀватӀна, са гъвечӀи хьтин ктаб акъудда, Эминаз бахшна и йисуз юбилейдихъ алакъалу яз. И кхьенвай шииррин тӀвар язва «Лагьайдини Эмин я». Гатун югъни кесиб касдиз серин я, ви шииррин мана-метлеб дерин я, вил атӀудач, дуьньядихъай ширин я, лагьайдини чи рикӀ алай Эмин я. Гьамишанда кӀула залан пар хьана, жегьил уьмуьр са югъ такваз дар хьана, катдани зун жуван хуьряй кӀвал гана, лагьайдини са югъ такур Эмин я. Азардихъди гьал перишан хьайиди, ирид йисуз меслягьатна кайиди, вучиз халкьнай зун бахтсуз яз Халикьди, лагьайдини сахъ чан тахьай Эмин я. Шадвални хъвер са бахтлу югъ такурбур, бес рекьидан ажузбурни начагъбур, заз сабур гуз вун куьз шада лугьурбур, лагьайдини дерт-гъам хьайи Эмин я. Вучиз хана вун виридаз кван хьана, хва стхани физ виликай къвал гана, тӀебиатди вучиз заз пис тӀал гана, лагьайдини етим хьайи Эмин я. МуьтӀуьгъ тахьай вахтаризни ханариз, уьмуьр фейи сад Аллагьдиз ялвариз, айиб мийир, инсан я лагь дустариз, лагьайдини чӀалан устад Эмин я. Шиир кхьин йикъан-йифен кар хьайи, рагъ алай югъ мичӀи хьана дар хьайи, За вуч ийин, дустарни бизар хьайи, лагьайдини гуьгьуьл хайи Эмин я. Гьахъсузвилиз акси хьана экъечӀай, девлетлуйрин фин тавур гьич вегьтедай, бенде авач, гьал гьикӀ ятӀа аквадай, лагьайдини рикӀтӀар хьайи Эмин я. Туьквезма наз муьгьуьббатдин чӀал кикей, яр акурла сефил рикӀей цӀай куькӀвей, гьич са касни бахтикъара тахьуй гьей, лагьайдини чи рикӀ алай Эмин я. Айвандилай Мансур квахьна, цилингар, квехъ гьи чӀавуз регъбет хьана, цилингар, тупӀуч туна Мансур тӀуьрди ханум я, лагьайдини абурун мирес Эмин я. Ялцугърин хуьр зи хайи тир бине я, ЯркӀи пата адалатдин чешне я, лагьайдини чаз багьа тир Эмин я, асиррани амукьдайди Эмин я. Гьуьрметлу тамашачияр, за гьа ихьтин Етим Эмин, СтӀал Сулейман хьтин шаирар, хъсан мерд рухваяр акъатай кьина, гьа и Етим Эминан юбилейдиз алакъалу яз ихьтин шиир кхьена за чи райондиз, ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал лагьана. Ина гьахьтин шиирни. Килиг садра туькӀуьр хьанвай тегьердиз, аквазвай гьар са югъ са шегьер хьиз, багъни бустан агакьнавай бегьер гъиз, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Ричал мевер ятар вичин девлет тир, купул ятар сагъламвилин женнет тир, латарин пӀир гьар са касдиз куьмек тир, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьар са рекьяй машгьур ксар бул авай, гьуьрмет-хатур садвал хуьдай къул авай, бул берекат агакьнавай зул авай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Къадим Куьре вичин асул бине тир, ЯркӀи падни хайи сухта неве тир, НуцӀуьгъ дагьар чи тарихдин къеле тир, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Дишегьлияр гьар масад са бике тир, итимрикай рахайтӀа мад вине тир, Агъа СтӀал шииратдин меке тир, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьар са хуьруьхъ дамахдай са кар авай, машгьур ксар баркалладин зар алай, 20 асирдин Гомеран пак тӀвар алай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Килиг садра Цумур кӀвашакь дерейриз, Улу Кьетӏехъ Испик патан гуьнейриз, чи Кьасумхуьр чӀехи хьанвай тегьердиз, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Зардиянда, Шаракьунда шегьерар, Сайдумован хайи хуьр тир ДаркӀушар, пуд СтӀалар пуд стхадиз яд ухшар, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Кьурагь, Чирагъ, Гуьлгери вацӀ дамахар, кьуд пад язва Абукевсер булахар, дере-тепе авай гуьзел яйлахар, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьам тарихни пак чкаяр 20 авай, Дуламасин Макьарин вир мад авай, Яшарни вичин 85 хьанавай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Эхирдани заз, гьуьрметлу юлдашар, и са гъвечӀи шиир кӀел хъийиз кӀанзава, Хьанай вун, Эмин, лугьудай. И шиир за кхьенвайди са кьуд-вад йисан вилик, зи са гъвечӀи ктаб акъудна, гьа ктабдани гьатнава. Хьанай вун, Эмин. ЧӀехи устад чӀалан, виридаз масан, къазини хъсан, хьанай вун, Эмин. Халкьарин дамах, кесибрин даях, эллерин панагь, хьанай вун, Эмин. Акьулдиз дерин, рахунриз ширин, бахтуниз серин, хьанай вун, Эмин. Асирар фида, якъин заз чида, шииратдин чирагъ яз амукьда, Эмин. Иналди чна, гьуьрметлу тамашачияр, Етим Эминан 180 йисан юбилейдиз талукьарнавай передачани гана куьтягьзава. Яб акалунани квез чухсагъул.